¿Qué pasa que yo invito? No te quedes fuera. Explico mis delitos, los gritos de mi nevera. Solo quiere que la llene y no hay manera. Llegó la era, yo con piso en las afueras rodeado de fieras. Pasa que verás mi bar, mi casa hasta mi establo. La tabla rasa con la que me pego aquí el diablo. Hablo con él a menudo, siempre se desfasa. Le ordeno que se marche y pasa, me quiere abrazar. Hablo clubes de la lucha al lado de una barra que desgarra cada clavo que quiero agarrar. Por aquí un jugador que despilfarra mis ahorros y corros de mis duelos que piden socorro. El vino en esta esquina y hace guitarra sin cuerdas, pegada a mi pizarra sin tizas junto a unas cerdas que son acompañantes con más interés que hacienda. Me pego a mi ego de la trastienda. Anda por atrás perdido, lo ando con correas. Le da la mano a mi rabia y monta peleas. Quiere desmontarme, pulirme, que me hagan daño. Le da rienda suelta, néctar del autoengaño. Yo invito a la próxima ronda, va, no te cortes. Aquí el experto en la compra de amigos es muy cortés. Sabe todo de deportes, salidas, de consortes, subidas, de bajadas, caídas, de pérdidas de memoria y no sabe pasar un 8. Aquí dos chicas me esperan desde el 98. Te presento a Pinocho, ten cuidado. Sueña conocer de corchos el tocho como una luna. Trasnocho con ese borracho que ves ahí tirado encima de su vomitado. Ha perdido cualquier oremos. Llora lágrimas de cárcel y quema en la cara. Chilla pesadilla, ruega que vuelva su diosa Venus. ¡Buenas noches, Victoria! Quiero un fuerte abrigo para el punto hombre de oro en la casa, mi hombre, Zeca. Siempre es diferente, te tratan raro, que hay algo en la gente que te da reparo. Vas contracorriente, ya de adolescente eres tu propio referente, un tanto irreverente, pero en mente desaducrado. Tu alma llueve a cántaros y en la del resto sale el sol. Un pliego entre los bárbaros escaso, como si bemol, mi bemol, como lema. Yo no soy la masa, no sé qué les pasa, metas pasan, pero yo hice call. Siempre dispuesto a la apuesta, a la gesta de prestar tu manifiesto al que te siente y al que te detesta. Y una orquesta está en tus cascos, gritando a viva voz una respuesta ante los chascos, los fiascos y las despedidas. ¿Sabes lo que cuesta responder un no? ¿Sabes que al hacerlo todo tu ser se llenó? No es nada concreto, no es proselitismo, es más por el respeto que te entregas a ti mismo. Así que con dolor le dices chao a aquel amor, a aquellas amistades que vuelan como el vaho de las ciudades. Imagina que le cuentas tus intimidades a una hoja blanca y los infiernos de tu Hades de forma tan franca que otros se identifica. Que tu verso le inquieta porque cuenta su parte secreta en tu libreta. Hace volteretas, el corazón que presta atención surge una pasión. ¿Te imaginas que y una Judas te estrechará la mano murmurando. Sudas porque sabes que hay cerraduras que si no se abren ahora ya no van a hacerlo. Imagina que conservas la fe ante la mentira del cínico, que no sepas qué hacer en el momento más crítico. De tu cuaderno es tu designio bíblico, tu sangre, tu levítico, tu código científico, que va tu estado anímico en cada paso que das. Tu corazón analítico quizás para los demás. No que vuelas cual pájaro en su párrafo y la escritura es tu bálsamo y observas la vida como un regalo. Así que con tesoro sigues tu camino, pero no tan solo si caminas contigo. Y poco a poco otros suben a tu tren, cansados de esperar en el andén, de vivir otra piel y cada vez son más. ¿Te imaginas que tus páginas surcan el globo en miles de personas cálidas después de todo? ¿Te imaginas que tu sueño se vuelve real y puedes compartirte en cientos de escenarios? ¿Cómo? Imagina que te juzgan, que no te hacen daño porque tu humildad y tu ego tienen el mismo tamaño. Imagina que tus sueños se hacen realidad, que el miedo cede frente al fuego de tu voluntad. Imagina que las líneas duermen en tu almohada y nadie imaginaba que fueras capaz de nada. Porque a veces tras esa neblina surge la persona que hace cosas que nadie imagina. Imagina que empiezas a sentir eso que habla por aquí dentro. Imagina ese fuego y esa llama que se despierta. Puedes escucharla por primera vez. Imagina que también por primera vez te permites soñar. El mañana nos traerá. ¡Cántalo! Sol que abrirá ¿Cómo es? el corazón
momento de llegar. Yo lo he visto claro ante el disparo, entre el silbido de esta bala con mi nombre y el impacto con mi piel. No es raro, vislumbrado los instantes que formaron un día parte de mi vida y quien me entienda, que pueda ver la luz más allá de la venta. Y las sabiendas de todo el mal que abunda, no se pregunta si el final de la existencia es esta tumba. Que algunos llaman mundo, yo te enseño. Y en ese segundo he tenido un sueño. He visto el mar abriéndose en tráfico y giro acá, tan tranquilo entre las horas al que busca el bienestar. Está normal que este canal nos una. Callar las armas y al más disparen. De alma en calma encontraré lugares donde el hombre hace una sola voz y donde el hambre no te cola. Y donde uno es una diosa, las chabolas en Angola. Y no imagina las palabras de un cabunda de pistola. Donde no controlan los mismos jueces del liberalismo de un mercado que ha ahogado al globo con robos y eufemismos. Signos del cambio en el legado que he dejado a los que vienen, porque sé que ellos tienen valor para que no los alienen. Y en el gesto de un chaval la rabia que todo puede cambiar. Sabia que impregna la magia para reforestar. Para pueblo unido en la final revolución, donde tenga sentido un giro hacia la globalización. Que la meta es despertar a cada mente inquieta que está hambrienta. Sé que sois millones los que estáis ahí fuera a la espera de ver amanecer sin una frontera que te cuestione. Yo necesito contarlos, nos alzaron su paleta, algunos levantan su puño. Porque no hay mayor error que el silencio, por eso chilla como se dure. Y de pie que vivir de rodillas. Victoria, victoria. Esta bella despertador absorbe tus primeras energías, lo llaman un nuevo día. Tú sabes que es igual. Valor abdominal precede la reunión matinal y cada paso pesa como calle abarrotada de cada caso. Viste cada cara demacrada donde nada cuesta cero y gente vive sin un plan. Y barrotes de acero silenciarán lo que habla. Tu ángel guardián. Es una música de fondo donde escondo lo profundo y una mano que se tiende. Un lugar abstracto donde hay vida que sorprendes. Como escuchar por el auricular un duende. La voz que dice cosas que te pasan como a todos. Siempre cada lágrima y escribe por los codos. Cuando vas a tiendas sin saber cómo seguir, tu corazón presienta lo que tiene que venir. Y yo lo sé porque me lo estáis haciendo sentir esta noche, pero quiero confirmarlo. ¡Victoria, estáis conmigo! Soy abandonado, más cansado que lo digo. Escucha lo que digo, lo mejor ha de venir aún. Te daré guía en esta noche fría donde mi energía no haría tu tranvía de problemas y no guiaría. Más en el infierno soy un ángel, No lo permitiría. y por cada mediodía que te sentiste vacía escribiría melodías, moriría en el acento. No me viste, siempre estuve cerca en cada paso, cada tropezón del corazón al borde del fracaso. Cada situación en que razón de nada sirve, en tu sucio callejón de lo terrible. Yo soy a las que te alejan de lo ruin, activadas para malas lenguas. Para marchar de lado que te retiene, la tranquilidad y más apoyo o de paz hasta que todo se serene. Harto de engaño, daños no caben aquí, paños abren cada puerta para el extraño. Mil anécdotas idiotas que no merecían nada por mi parte. Tuve que alejar de malas influencias y caídas al vacío, de ríos de laborio que produce escalofríos, de semanas en que batallas se alargan. Y ahora es que con el tiempo se amarga. Porque si me escuchas pocos valen lo que tú vales. Sabes que me tienes con solo pulsar el play. Como que la nube resurge cada día. Y la nube sube que me como. Yo soy al otro lado, más cansado que lo vivo. Escucha lo que digo, Lo mejor ha de venir aún. lo que haré de día en esta noche fría, donde mi energía elevaría tu tranvía de problemas y lo enviaría a hacer. Más en el infierno soy un ángel, No lo permitiría. y por cada mediodía que te sentiste vacía, escribiría melodías, moriría en el acceso y todavía. Esto es para todos y todas los que estáis aquí esta noche, familia. Para los que siempre nos sienten y no llevan aquí dentro. ¡Victoria! Estoy al otro lado, más cansado que lo vivo. Escucha lo que digo. Lo mejor ha de venir aún. Lo que haré de guía esta noche fría, donde mi energía elevaría tu tranvía de problemas y lo enviaría a hacer. Más en el infierno soy un ángel. No lo permitiría. Y por cada mediodía que te sentiste vacía, escribiría melodías, moriría en el hacer si todavía sigo aquí en el otro lado y en estado de vigilia. La del torpe que cree saber más de lo que sabe. Pero alcé la mano y en lugar de un taxi apareciste tú.
con vestido amarillo, bolso negro y un cartel que desconocía hasta entonces, en el que se leía semi-ocupado. Se puede estar libre o no, pero paraste igual. Voy a correrme a máxima velocidad por el carril derecho de tus piernas. Estoy pisando el acelerador con tanta fuerza que los bordes del metal candente empiezan a marcar bajorrelieves en tu piel. Carreteras que te cruzan, venas que dibujan rotondas en las que me extravío, de las que no sé salir. Círculos. Hay badenes en tu pecho que me incitan, casi me obligan a bajar de marcha y deslizarme lentamente sobre ellos, o me empujan en saltos que apenas elevan unos centímetros del suelo, pero me hacen sentir que vuelo. ¿Se puede estar libre o no? Verde de completamente libre, abierta de éntrame con todo, completo, de que te acomodes, de que hay espacio, de te llevo donde desees, no solo donde quieras ir. Rojo de triángulo, de mírame desde la distancia y acércate como mucho a 50 metros, de ni siquiera estoy dispuesta a que abras ni para convertirte en un amasijo de acero cálcico, presa de la prensa de tu alma. Ámbar sería lo más parecido, supongo, a las indicaciones de tu cartel, de sí, pero no, pero sí, de hasta aquí, de ándate con ojo, de aviso, de me estoy guardando, de si decides pasar, atente a las consecuencias, de el riesgo, asúmelo tú, de sabía que ese muro estaba justo después, pero no tenías por qué saberlo. Un leve crash en forma de onomatopeyas incapaz de describir el golpe, la profundidad de las heridas, las formas inverosímiles que tomaron mis articulaciones tras estrellarme contra él, la piel en carne viva, tras resbalar 15 segundos sobre tu cintura. Sal, en sexta, a fondo. Inhalo 3 caladas profundas del humo blanco que nace en las fraguas de tus chimeneas, que expiran tus labios y huele a dulce de 3 leches, de cacao, alquitrán y uranio. Llego tarde y es la primera ocasión en que me preocupa. Quiero fichar un horario fijo y flexible, todo el horario. Caminar deprisa por tus aceras y a media mañana detenerme a no saber del mundo, a leer las noticias en los pliegues de papel de tus manos, aprendiendo morse en los surcos y cicatrices de tus yemas. ¿Se puede estar libre o no? Estabas tan ocupada como libre eras, eras tan hermética como suelta estabas. No te construiste en un día y tengo 24 horas para recoger el cobre de tus cubos, vomitar con su olor, regarte los jardines y recolectar su miel con la punta de mi lengua. Me va mejor por la derecha, por el carril lento, pero no tengo tiempo que perder. La polla, de verdad, me toca la polla de una forma, no os imagináis. Me toca los huevos también, como pretenden todo el jodido rato encasillarme, encasillarnos, ponernos unas etiquetas y decir, este es así, esto es asá, esto. Por eso escribí esto, que en cuanto lo encuentre, os lo comparto con vosotros. Y se llama Protocolo. Y dice de esta forma. No. Porque se me ha olvidado decir algo y quiero decirlo. Tampoco me creo tan jodidamente especial como para pensar que yo voy a completar a alguien. Yo no creo en eso.
Soma siempre lo dice, mi hermano Soma siempre lo dice también en sus recitales. No me creo tan jodidamente especial como para pensar que yo voy a completar a alguien. Tampoco, de verdad, tampoco necesito a alguien que me complete, en absoluto. Por eso escribí protocolo que dice: el número mágico es 1. Decir que del amor sé poco es insinuar generosamente que hubo fecha en que me quise a mí. Así que no sé si te quiero, pero sé que me da completamente igual. Quizás seas mi media naranja, mi alma gemela, mi fragante limón, remo de mi bote, arena de mi naufragio. Y me importa un rábano, un pimiento, un bledo, un comino, un huevo. Tú y yo, en una cocina diminuta, preparamos la mejor ensalada de pasta del mundo. Yo pongo el Michelin, tú la estrella. Hemos estado aquí en Vitoria varias veces. Así es. Pero hace un tiempecito que no pasábamos por aquí. La verdad es que me gustaría venir más a menudo. Como esto de esta noche es algo especial y se enmarca dentro de lo que es Poetas en Mayo, pues también he preparado esta noche algo especial y algo diferente. Así que voy a aprovechar que os estoy saludando para hacerlo de otra forma. Y como os digo, pues me gustaría saludaros con un adiós. Las asas de una pequeña maleta la arrastras por el pasillo de nuestro piso, pretendiendo que de alguna forma se ancle al suelo y te obliga a quedarte. Pesa demasiado. Carga con mis errores, mis culpas y un amor inaudito para Eros, que nos profesamos. Tu equipaje cincela la cerámica en 2 surcos hondos, insuficientes para frenarte. Le grito a mi boca que hable, a mis labios que se muevan, a mis pies que me upen y corran, a mis manos que se tiendan en tu hombro y te convenzan de que merecemos otra oportunidad. Tu figura empequeñece en cada pisada y carezco de capacidad de reacción. Vas a cruzar esa puerta y vas a conocer a alguien, a un chico, a un camarero, a un compañero de trabajo, a un amigo de una amiga y te va a gustar, os vais a gustar. Y volveréis a veros a menudo, usarás las charlas con él como refugio cuando nos recuerdes y te enamorarás. No de golpe, lo harás como debe ser, poco a poco y profundamente. Han pasado años desde aquella puerta y te he seguido pensando cada día, has seguido dentro de mí y eso me ha pasado factura. He tenido otros amores, grandes amores, pero que siguieras dentro de mí ha impedido que los haya amado como debe ser, condicionalmente, porque nunca me despedí. Nunca te dije adiós, adiós, te quiero.